Seja bem-vindo a mais um podcast Pode Bem, by Mega Force, energia que tu tens. Hoje não tem nosso ilustre convidado, ele que já vem algumas vezes ali, né, Punk? E agora eu vou bem já com um novo trabalho, né? Tem um novo trabalho, yeah, com, novo trabalho. com Prego Prego, esse funaná que só sabe, sabe. Mas antes não fala de música, só filme, né? Só Yeah, só filme que filme, foi yeah. filme, que tchau, as pessoas gostam. Também, yeah, aqui tá Né? pra socorro, tá? Socorro. Socorro, yeah. Falaram um bocadinho dessa música Socorro ali. Yeah, é. Essa música de socorro ali, ti- é, é, acontece de uma maneira assim. É, não estava, não estava num local, não estava num, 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 num local, bem tive, tá, toma um caso bode lá num, num pensão lá. Depois, um é que os rapaz tá, tenta tá arrebentar a porta, quatro homens tá rebenta a porta, é com, é com pé de cabra, é com, é com uma reta tá na porta, consigo abrir a porta. Mas vou cachimbo de medo, vou sair para o cor, Não, e, pô, ela nunca tinha solução. nunca só tinha tu é. solução. Ela não sai dentro de casa, e nunca tinha código, nunca tinha, nunca saía, só tô aí. Eles, eles conseguiam atacando lá depois. E eles entram, eles tomam que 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 está toma. Batayata, minha minha colega que está ali vira taiata, socorro, um vira taiata, socorro, socorro, socorro. Grita, socorro, só tô aí. Ele é quem começa a tapar aquele mural, aquele mural de Mas é que esse que é mexinhoso, esse que fazem nada. não, minha colega eles dão, eles mexem, mas a minha um safra para onde tinha um quarto, tinha, bom, é dois quartos, é um, é, é dois quartos, tem dois, é dois quartos. E depois, a mim, a mim bem ficha ali, se não é, mas nunca tem solução, uma porta, e uma sataradenta, no, para para não grita socorro, ninguém que Ninguém que se chega na nós. que se tinha na nós. E a minha solução, falei, socorro, está bom, gosto de tudo que eu bem. Dia dentro, no quarto, tranca a porta. Mas eu tive medo de ir, ah, pá, É. já morre. É. Tive medo de morte? É, eu sinto sempre, o Toia tem coisa com o Toia, o Toia, você pensa o amor, pô, olha, é quatro, quatro tropas mascarado, que arrebentou a porta, que era toque porta, e arrebenta, e dá toque a freia, começa a dar chute, porta, arrebenta, e mascarado, com, com coisa na, com coisa na rosto, com chuva tá chove e é complicado, tu imagina, tu imagina, tu, tu, tu pensa aquilo que usa ali chove, tu é. E depois nós tive toda a queixa, Já, já, nós já. conseguiram recuperar nós Não, nada, e... nada que eu consegui. Nada, nada. Pô, mas toma um, um, um iPhone, eles tomam minha colega também um iPhone, eles rebentam tudo que usa dentro daquele, daquele hotel que tinha necessidade. Depois eles pagam aquela televisão e vai para aquele coisa, aquele boy que, está, que tinha também, que tinha um bocadinho de dinheiro lá, de, de minha colega, com iPhones. Eles dão, dão minha colega com, com um faquinha ali, assim, o sai, sai corre. Mas mais importante é vida, né? Yeah. Mas eu sou com vida, Yeah, vida aquele outro pessoa. tá corre de trás. iPhone não estou a ouvir outro. Não, aquela é que é importante, aquela a nós, a nós aquele um vidinho ali, que ali é para não, é para não guardar. Para não guardar o teto. Para não guardar o teto, E- para amor, E senão- logo o resolve fazer música só filme, que Yeah. as pessoas gostam, né? Ya, tchau, ya, tchau, tchau, tchau próprio, lá onde que tá falando socorro, socorro, É a parte preferida de todas as pessoas. ya, de tudo. A mim um dia eu gosto de sair na rua, eu gosto de dizer socorro. socorro, socorro, um bebê, pá. É um coisa aí que tá fica tudo, alguém tá fica com é um coisa engraçado, tá? alguém tá fica tá com esse tipo de um piada assim, fixe, sabe? Exatamente. Yeah. E o último tempo também tem estado tão envolvido na polêmica, pá, que pessoas têm estado a chantagear, né? Yeah, Tem yeah. receber chantagem por causa de algumas coisas que passam, né? Também, já bem passa também uma chantagem com tropa que não faz teu algo, não faz um algo junto. Depois aí bem fica tá, tá fazendo teu chantagem com um monte de coisa, você tá Por isso que gosto nesse mundo, ele acabou de estar confiando em teus amigos, para morrer. Estou confiando em amigo, tá pensa, está dentro com o grande amigo, afinal o está indo com o amigo, está indo com alguém, está tem imerso com pega pega um coisa um pertencente de boa, um algo de boa assim que um coisa que mais que Então é o próprio amigo que senta fazer o chantagem. Já, próprio minha, minha, minha amigo que que no Que vou pensar meu amigo, né? Já, pensa em um grande amigo que um dia não está um dia não vai ele é dentro comigo, vai para ilhas ele tá, é dentro comigo, bem, na praia ele é dentro comigo, não tá fazendo não faz um algo, não faz um algo junto. É bem que ele tenta é, só é, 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 tá, ele tá tendo um coisa de boa que que tá tenta me só que tem coisa que tá crê para para entrar na na rede social, só tô é. Exatamente. Pô, é, tem uma coisa privado e um, um coisa grande, só tô é. Botar respeito a tudo alguém, botar ó, que alguém olhou de uma maneira assim, tá, tá falando, ah, aquele é para morrer, pá. É um coisa, um coisa privado tem que ser na privado, tem que ficar só na privado, só tô é, que pode mesmo, é na. Entra na rede social, pô, rede social é um coisa muito grande, você tá Grande perigo também. E aí, perigo, e tá cá, tem teu menino, tem meninos nele, tem, tem, é, é, é coisa, é, é coisa grande, por isso não, não tem que dar respeito, não tem que dar respeito a nós próprios, você tá E com isso resolve afasta daquela amizade, gosta de você escolhe pessoas que você fica perto dele, mas que você ser Não, é afasta, quando você é afasta, gosto mais assim, tá procura assim, tem, tem amigos também, tem amigos também, um conche bem conche uns, uns grandes amigos que que lá que tá sentindo meio amigo de coração mesmo, só tô é. sem interesse, sem nada. Sem interesse, sem nada. Amigo que nunca eu não tive de tal assim, só tô é. Algum não olha, um não olha, mas um nunca nunca olha. Ele não conche mais só na só na só na rede social, só tô é. Um amigo às vezes tem se pouco tempo de amizade, mas é uma amizade que tá falando, é amizade de 20 e tal anos, uma amizade grande, só tô é. Exatamente, bonito. É uma amizade bonita, órgão é uma amizade bonita, se alguém te respeitou, alguém te dá um bom tratamento, te dá conselho, te criou, sempre focado no bom trabalho, coliga a boca de alguém, boa foca, sumesse um apoio, me está ali para bom, sempre bu, foca no bom trabalho, foca que bu liga, nada que alguém te fala, a bata seguir o caminho, você tá Exatamente. E naquela chantagem, quanto dinheiro que se pediu, pai? Naquela chantagem, experiência, experiência de 60 conto. 60 conto. 60 conto. Senão, me A coisa que pensa, quando se pediu 60 A mim que conto. tem assim, amigo, onde, onde, onde está 60 conto, pá? Onde está? Fogo, pá. Que está? Logo, é que pediu 20, é que pediu Aí, pediu amor, 60. A, a piringuela é bom. Pô, às vezes, às vezes, por isso que às vezes nunca te entendi crioulo. Você tá- Talvez ele pense, eu tenho muito dinheiro, pai. Yeah, é aquele, com, você com visualização que você está tendo, os vídeos. Yeah, yeah. E isso filme, cada visualização tem já agora? Yeah, sofrimento está na quase, yeah, está na quase, yeah, está na quase 200 também. Quase 200? 200 mil, yeah. Já não sabe, também maninho, já estou é muito, a coisa é, pou, é, é pouco pouco. Talvez já com tô- isso que ele pensa, eu tenho dinheiro que, que dou aquele 60 conto. Yeah, de e, chantagem. yeah, e pensa tchô, só tô, e pensa tchô. Depois também me encando que fazer, ia foi, bem coisa bem, ia fazer um, mais um arco, me pegar um bloqueio na turucusa, já nunca criar assim amizade, bem tenta o estilengo de, de assim, De outra já tô- maneira. de outra maneira, é. E acho mas aquele coisa ali é bom, mas é bom. Exatamente. E, e mesmo alguém tá hoje, tá hoje naquele coisa, mas mim nunca tem culpa, porque mas nunca tem culpa, você tá aí. Público que tudo que esse público que olha aquele, que olha aquele cena, então, mas nunca tem culpa, mas mim sempre mantinha minha privado, não tá mantém com respeito, ainda trata alguém direito, ainda respeita, você tá aí. Exatamente, isso é o importante. Yeah, é muito, muito importante, próprio. Coisa mais sabe que tem, tem boa imagem, onde o bebo lamanta o rosto, uma champa, lá arriba, lá. Exatamente. Só à vontade, você tá aí. Eu estive tive a falar uma pessoa para a Europa, coisa que acontece com, com o pai que acaba para a Europa. Falar uma salamita que quer deixar bem. Isso está como prova verdade. Não, não, não. e Está, já está tudo para para a Europa, mas só que coisa ainda que está tudo legalizado, você tá aí. Falta algum papel, algum papel ainda para para bem, por isso que ainda a coisa está só na, sob controle ainda, você tá aí. Mas já sabe com vontade vai para a Europa, né? Estava Mas quando socorro lá para a Europa, que era nada mal. Fogo, pá. É Tem muita tremeira. português, é, é muita português dentro, dentro da Europa, mano. Talvez cada por com o português lá dentro. Eu... Oh. Exata, exata esperava punk lá, pá. Exata, exata esperava, tinha essa, exata espera, está na sala espera. Para mostra aquele punk, aquele, aquela imagem de punk, para Exatamente. para aquele, para aquele punk ao vivo. Aquele Só punk. tô é. Aquele punk humilde, né? Yeah, aquele punk humilde, maço. Tá, tá compreende tudo alguém, tá com tudo alguém, onde vai. E, e, a mim, é só brincadeira, pô, alguém sabe, divirte alguém, mantinha minha posição, mantinha a imagem. Riba lá, só tô Riba lá, aquela, exatamente. aquela que E incrível. eu tenho uma nova música, punk, um funaná, que isso é espetacular, juntamente com o Prego Prego. Contando um bocadinho uma que faz as músicas ali com o Prego, uma que sai esse ideia, ele grava o funaná, sabendo que sempre eu estava no outro estilo. O mesmo para Yeah, funaná, yeah. que uma coisa que você gosta, ou foi a pessoa que foi, canta, punk, canta funaná. Contando um bocadinho da história de, E dessa de- música ali. Yeah, de, de aquele fulano ali foi assim, nha, quem é, quem é amigo, não? Quem é amigo que está na América, esse, esse que põe nele, você tá, esse fala, pá, que eu gosto de de um fulano lá, de um fulano para troca, troca, troca movie, tá aí? Começa no movie, não, troca movie, põe um fulano lá, põe um fulano lá, o o é qual é? E a mim, eu me falei, ah, bata pensa que ele gosta de um fulano, tá falando prego para nós, não tá. Bu dura ta pensa-l kantu es fla-u? Ya, kantu kantu es ta fla N dura N dura ta pensa N fla un funaná li xa N oia pa ti kriolu i mas es gosta funaná un kuza téra téra you know Exatamente. Ya, un kuza téra téra si un kuza sabi su su faze-l di mo ki es kre ta bati. Ya N ba ta pensa-l N da pregu fala N da pregu fala pregu fla ya nu bai ya ka ten prubléma panki bo sabi sabes koma ke. Anos nu ben di fundu, es anos di di undi nu ben, va, suporta, nu bai. Nu bai dja pregu entra es tudu, inprivisa di sel dja logu, ami dja logu tanbe, dexa pregu ka inprivisa uns 4 dia 5 dia, N bai inprivisa di meu, N poi dja logu, sai ta rubera. E foi mas fasil kanta afro ou mas fasil kanta funaná? Funaná, funaná, Funaná mas faxi? Ya funaná, funaná N ta atxa un. N atxa un, N atxa un kuzas na, na funaná propi ki. Bai sabi nton. Bai sabi propi. N xinti, N xinti memu ma kuza foi bei, foi, foi dodu, foi un kuza ki mas, ma funaná la propi ta toka ku mi txeu pamodi N oia, N oia propi na kel funaná la N oia mas, N oia mas, N dadu mas, i si, ben mas ruspetu. Mas ruspetu. Ya, ben mas ruspetu, ben mas i algen fika ta, ta. Ta txomau ta flau panki de viaji li go Des nka viaji ten bu nada kanta txeu Ya. N odja txeu pessoas tanbe ta kumenta ta fla Ya, panki ya. kel é bu midjor son é pa foka na funaná foi un di kes mensajen ki un ki N odja txeu bo tanbe ta kridita ma bu resebe txeu feedback sobri isu. Ya no resebe grasas a Dios grasas a Dios i N sa resebe públiku sa reseben di un manera espetakular N oia N oia neste di onti pa oji N oia ma públiku memu a sériu ma públiku gosta memu memu di panki pamodi panki tanbe é un gaju umildi divirti-s no divirti gentis no live sabes koma ki é vida doi. E bus live, bu ten stadu ta tira tenpu pa faze bus live? Ya ya klaru nha live é un kuza ki N ka ta larga bu sa ta oia nhas nhas públiku ta meste oia nha live toi. Ta oia meste ki nha brinkadera ki N ten Ki nha dansa ki N ten Es tudu es ta es ta kurti Kel bu português tanbe Ya, kel nha português tanbe Ki é un português natural Finu Finu, ta oia É un é un português ki ki tanbe Através di kel português la Panki konxedu txeu tanbe Ya Si panki no mete português no meio Isso não dá, pá Isso não dá Ten ki ten português Imagina o punk no Portugal não não dá português. Que é isso, pá? Tem que dar português, tem claro. que aprender logo agora a falar português. Né? É, português que lá é, é, é uma marca de punk, gosto. Em cima aquele chapéu ali. Uhum. É, é uma marca de punk, é, é uma marca. E a português gosta de minha marca. Boa marca também. Sim. Entende? Meu, oi, punk, punk tá traduzido. Tem um monte de história. Tem nha marca també Barral. Barral, Barral també humilde. Ya, Barral. Ya, tudo é marca de punk, humilde, humilde punk. Punk faz parte de tudo, doi. Faz parte. Esse foi na quanto visualização já tem de punk? Já está na 400 mil também. 400 mil. E onde que as visualização que bem mais fácil da bem, ya, mo, ya. É bem mais fácil e tá cá ele me põe na minha, tinha canal, canal sabe baixo, sabe fraco, mas não é mesmo público Ma públiku real gosta me i nu é i me resebe txeu mensajen di públiku so poi mensaji sabi sabi bunitu n fla fogu pa panki kontinua na funaná. Bu atxa ma bu ten ki kontinua más na funaná nton? Ya ya gosi li gosi n ten n ten más un pa ben sai mi so propi sa ta Ten un ten un funaná un kuza tanbe top top pa ben sai pa ben sai mi so bu sa ta oia. Un gajo sta na un gajo sta na sta na vida bu ta oia. Sta na vida. Kusa é ka faxi di un bes bu sa ta oia. Kusa é kusa é divagar divagar, pasu baka bu sa ta oia. Nunka nu ka pode fadiga. Panki ka konvidadu pa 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 festival, txeu pesoas sa ta faze manifestason ku isu, onde txeu pesoas sa ta partilha, ta fla fidju di kaza ka ta konvidadu pa festival, konta-nu un bokadinhu panki. Bu sta xinti maguadu ku isu, tristi ku ku es nau aseitason di panki nes festival? Klaru, sa ta sisti, ya, N ta sisti. Ya, é klaru, N ta fika tristi pamodi E pamodi nha zona Somada, N pode fla, mi Somada, la la ki N kria, mi desdi mininu dentu Somada, dentu Somada ta luta mano, ta luta, ta aprizenta Somada tanbe, bu sa ta oia, é zona mano, bu sa ta oia. Imajina es ta faze un festival grandi kela e es ta kantu kuazi na des ki N kumesa, na na des ki N kumesa es ta ya, tudu bes ki ki festival N lansa, N lansa un kuza, bu ta oia, kuza ki txiga ta pega, ban. Não, é, mas é, é coisa que está fazendo tipo sim, está fazendo tipo de um de, de um vingativo, só tem vingança sim, só Vingança tem. bom, amigo. Como gosta mesmo. Yeah, é um vingança, mas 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 que tá criou jogo pô um puto que vem lá de baixo, que está na hustler, que está na vida, tá tá yobi para cá furta, botou é. Para cá furta, para cá pôr mão na coçar alguém, para para polícia que pega, para mão para trás. Para mão para trás, vai toda filha lá cela, assim, mão sem respeito e alguém que tá valorizou. Que ela nunca crê, não. Mim crê, eu um vira, um vira normal, nha, mano. Um vira, a mim sana nha, na vira, um sana yobi. Um sana yobi um ponto também, se maturo, só tá yobi, só toia. Exatamente. Eu imagino me, me dentro da zona. Isto foi festival, eh, foi festival 13 de maio, me lá onde tá morando, tá ser dentro da minha casa, tá dentro VIP. Punk que está naquele Está festival. no festival. E também naquele festival, e tudo público, público grande, é punk, naquele também e, que se pôr prego. Vai, estou naquele página de câmara, estou naquele comentário, sou punk. Coloca o punk, coloca o Coloca, punk. coloca. Coloca o punk, não Cata coloca o punk. Que é isso, pá? Mas Deus é grande. Mas Deus é você- grande, o mundo é, o mundo é grande. Exatamente. Mas eu fico contente hoje a pessoas também tá partilha, tá fanhando, se põe pago. É, mano, aquele é um coisa, olha que eu, um frango E eles fazem um cartaz, né? Já, ele faz um cartaz, eles, eles publicam aquela coisa que fica em grande próprio, fica, se cresce capão, então fica orgulhoso. Fica Bom, porta é aberta, porta está, está para frente, caminho está para frente. É muita Europa. Lá que é benção, só tô. Se se que tá valorizou propriamente, se que tá valorizou na zona, esta essa tá motiva outros alguém, outros outros empresas que tá fazendo que tá fazendo festival que é cena lá para que para que meteu, só tô. A você mesmo, se o próprio zona que tá pondo um festival, um festival, mas que outro campo, mas que outra comunidade tá pouco. Esse que tá pouco. Mas não tem sempre, não tem aquele homem de riba que sempre que Mas tá não falta. só caloca fé, não É. só caloca fé. Se, se nunca coloca, isso não dá. Tem que colocar o fé. Só fé, só fé. Exatamente, só fé. E, e, e com isso, te dão mais moralina de trabalho, pá. Fogo. Amigo, gosto ali, eu eu tenho noção. Gosto que você terá moral. Amigo, gosto ali, amigo, gosto ali que você é de estúdio. Você disse o negócio? Sim, sala na Limaro, só só na grava. Tem um funaná. Mas um funaná? Tem um, tem um funaná, tem um afro douro também. Já, tem um funaná, um afro. Pão. Mo, mi que será moral. Pô, me sou a Europa, não sou a Europa, sou piri punk, não sou a América, crê punk. Crê punk. E a mim só sabe, mo, mi, a mim que ele é escapão, pe, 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 pe tenta, assim, pe, pe pompa desiste, mano, até desiste, mo, e que ele, a mim que tá pon desiste, só Deus nasceu. Exatamente. E falando disso, tive um, um artista também que, que fala sobre MCs, que até pessoas falam punk que essa fala dele, que é Jocelyn, coisa que eu acho daquele, não sei se foi aquele post. E, yeah, naquela coisa de Jocelyn, ela coisa que fala, que ela que tá falar, um artista que pode, um artista que pode falar aquela coisa lá. E deixa o quem tá falando, então, mas ele que fala para morrer. Ele já sabe morrer que ele começa. E aí ele já sabe morrer que ele começa. Isso, ele, ele que tira pe subir rápido não, rápido não. Ele bate, começa, bate, canta, mal, bate, faz um monte de cena para chegar lá. Bom, gosto de oi também, e também, e também ofender a mim que está na minha vida, que está na, na busca da minha vida, me nem que se preocupa com ele. A minha salina é de mel, não se fazer de mel. Mi povo só tá curtindo para morrer, me também é um gajo humilde, me um gajo que, que nunca que tá fala mal de, de alguém na rede social e nem na, nem na rede social, nem na, na, na com alguém para falar. A mim sempre na minha caminhada e respeita alguém, não, não brinca, sabe, e não vai para ali, não vai para lá, não brinca, só Com brinca. isso, bate meio que respeitou, né? aquele que ele fala, que ele fala. Não é que respeito, é que. Não é que fala, que fala, é que não, não respeito, é que, é que valorizam, só tô aí. É que valorizam. Mas Punk também é um gajo humilde, Punk. E você sempre gosta dele, né? Não, a mim sempre, a mim sempre, a mim sempre, a mim sempre gosta de música também, só tô aí. Sempre gosta de música, gosta de de odiar também. Mas coisa que fala, ela. Deixou magoado, não acredito. assim. Já, é, fica te magoado para morrer, que devia falar aquela. Tem coisa que tá fala, que tá que tá pô, a boa própria tá pô, tá pô embaixo, boa que tá fica abaixo. A mim tá subi, a boa, a mim tá subi, eu tá fica abaixo. Algo fica tá fala de mim. A mim tá subi, só subi, a boa tá diz. Exatamente. A boa para que tá fala de um de um rapazinho que vem lá de chão de tanque, que está na busca vira um vez bem. Panca, panca faz coisa mariado, para morrer coisa mais que sabe tem é ba furta, vou pegar o furta, botou aí. É uma coisa, é uma coisa triste. Amigo, amigo, é que ele, então ele crê, ele crê para furta, ele crê então para fica te pedir esmola, para fica assim um mendigo, se para que assim na vira, para que eu de mel. Pa N ka faze nada di meu. Santoia, Mi Deus da nha talentu, kada kenha ten si talentu. Abo ten di bo, ami N ten di meu, kel otu ten di sel. Tudu Deus da di sel na ora, tudu ta txiga. Ka nu meste fadiga nau. Bu podia staba na vida mariadu, ma bu sta na kel vida ki bu skodje, ki é múzika, ki salva-u, né? E salva-m sin, grasas a Deus. Redi sosial tanbe, dentu di krítika, panki bai, panki ka ta liga krítika, koba, kes sena la, panki diskontra nel. Kada vez ki es koba, panki ta xinti más mural, é más mural pa N trabadja, é más mural inda pa N asi la na vida, pa N ten un vida tanbe trankilu. Sima N ta oja tudu jóven sta tanbe, N ta oja mi konsigi N ta da jóven é pa nu foka, ka nu dizisti di di nos sonhus, sikre nu ka podu na un na un festa, nu foka na nos trabadju, nu ata bai, Deus é grandi, nu ta txiga la. Un dia ta da-s resposta, né? Sim, klaru, pa mi ki pode. Djo, ami n ka ta faria ku es la. Ami ta fazedu un monti di festival, mi fazedu festival la Txan di Tanki, la Txan di Tanki ki é nha zona prifiridu. Es ka pon ki ki n tinha múzika na me ki sai na ki es ka pon na pa 15 di agostu. Na susésu. Na su es ka pon. Oca goma mi n ten liga, es ka oca ma mi sa ta ben liga pon o ka pon. Bu ka pon, bu ka pon. Deus, porta ta abri pa otu ladu, you know. Ta nada ka muda na português ama ki ta fika. Nada, na, na, ya, na, nada ka muda na, na, na português ta fala, vamos, nada não, não mudamos, nada não, não mudamos, tá já ainda na, na caminhar, you know. Nada não mudamos então. Nada não, não mudamos, tá já ainda. Exatamente. Aguentado ainda tá. No no nosso podcast, man, que pode canta bu parte de música, funaná nada ka muda. Ya, ya. Ya, também, aquela é. Pode ser à vontade. Ya. Bu inveja nha sucesso, nha talento ka tem preço. Bu inveja nha sucesso, nha talento ka tem preço. Bu inveja nha sucesso, nha talento ka tem preço. Dentu di panha prego, N sta precipitado, Sr. Antônio. Relaxa, relaxa. Aí, um gajo tem que ter. Relaxa, vou cantar. Yeah, tem. Pangama, controla, controla, sabe. Bom, coisa, coisa só precipitado, pá, já me, já não. Mega força, relaxa. Puta cantar. Ah. Gosta sim, gosta, ué. Bom, nós andamos mais um boca. Relaxa, bem mega força. Tô na dela agora. Bu inveja, punk dja ben. Punk dja ben, punk é otu stilu. Ai, Limar Studio. Bu inveja nha sucesso, nha talento ka ten preço. Bu inveja nha sucesso, nha talento ka ten preço. Para, para, ten, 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 ten ki ta letra li, pô. Yama, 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 yama. Eu esqueci letra. Isso tá acontece, isso tá acontece, né? É, aquele, é, é aquele coisa que eles encontram. Coisa mais natural que tem é Mais natural. Letra. É. Coisa é, coisa é cabeça flu. Exatamente. Tem que estar eu ali para para mó, coisa, coisa sabe, sabe, sabe coisa é morto, tá aí. Exatamente. Bu inveja é sucesso, e talento que tem preço. Bu inveja é sucesso, e talento que tem preço. Vamos colocar o fé, prego. Sou fé, sou fé, sou fé. Gosto de parte de prego. Ó. Não gasta precipitado. É precipita. Relaxa, relaxa. Ele tem muito, tem que ter controle. Chuva, Chuva. Punk em si. Foi mais um podcast Pode Bem by Mega Force ali com o nosso convidado Punk, que é o cantor mais humilde de Cabo Verde e aquele que tá domina o português também na ponta da língua, não vai? Claro. Foi um Sabes prazer, que- Punk. sabes- E sucesso. Yeah. Tá espera para ano que também vamos para a Europa, para dar aquele grande show para na Europa. Se tem, se tem gana de hoje, por aquele, Yeah. aquele grande show e também aquele tremenda também, né? Claro, é aquela pá. É, para morrer punk, esta criou é punk naquele, naquela atação, só tu é só aquele, só aquele imagina punk, pessoa, pessoa é punk, tem aquele tremer, ou é punk, tá fazendo aquele brincadeira também. Exatamente. O punk, pessoa é, pessoa é mural de punk também, pessoa tu é. Exatamente. Aquele mural grande que tem para esse também, para o povo, exato, espera, lá não tem fé, um dia não está lá, não está fazendo de bom de melhor, pessoa tu é. Exatamente, Punk. Punk, sucesso. Não tem contra o balanço próximo música, eu sei, não sou junto. Yeah, claro, obrigado também para nós, para esse convite e então fica tão, tão grato a nós. Ki tanbe senpri nhos nha mural tanbe nha tanbe ó ki nhos meste panki sta li pa nhos. Pamodi nhos senpri nhos ten stadu ta djuda artistas, ta djuda MCs, bu sa ta oia. Anhos nhos merese tanbe, bu sa ta oia. Un kualker kuza MC sta li pa nhos i ku karinhu i nhos ten grandi ruspetu pa nhos i nhos ta toka nhos nos múzika i nhos ta ruspetanu propi. Pur isu ki mi N gosta di sta na N gosta di sta na es na es Na es rádiu li pamodi pamodi nhos ten bon tratamentu pa algen i nhos ta ruspeta algen i nhos ten i Deus ta djuda ki nhos ta bai pa senpri ki kuza ta bai kontinua kontinua sa ta bai. É só kaloka. Ya só kaloka vamos kalokar fé só fé fé. Esse aí foi mais um podcast Pode Bem by Mega Força e energia que tu tens com o nosso convidado Panky. Ya só benção.